Les ombres s'allongeaient à des dragons pareils. Les grands bois, accroupis au bord de l'horizon, semblaient des bœufs couchés ou de frileuses vieilles qui chauffent leurs pieds morts alentour d'un tison. Dans l'azur immobile et poli comme un marbre, des étoiles filtraient, pareilles à des pleurs. Et la sève, perlant sous l'écorce de l'arbre, remplissait l'air voisin de puissantes odeurs. À l'ombre des roseaux dressés comme des pics, les grenouilles, en chœur, jetaient leur voix rythmique. De nocturnes oiseaux, dans l'air, traçaient des ronds. Et la brise, frôlant la cime des bruyères, on soulevait les seins vibrants des moucherons, dont la lune argentait les vivantes poussières.